Torre, buenas noches, Costa Rica 4069 con ustedes, llegando al final 02, estaríamos listos y en secuencia. Costa Rica 4069, al paso del 737, final corto, pista 0, rueda de posición y mantenga detrás. Mantenemos detrás del tránsito, posición mantener, pista 02, Costa Rica 4069. Costa Rica 4069, viento 010 grados 152, pista 02, autorizado a despegar. Autorizado despegue, pista 02, Costa Rica 4069. Contacto la Aurora Control 1, pura vida, prima vía. 26.9, acá tengo Aurora Control, muchísimas gracias. Sí, feliz Navidad, que la pasen bonito y bendiciones. Gracias, hasta luego.